musica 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 scommettiamo che me lo faccio quando? una feccata speciale nei bottoni del vicolo botero avanti però ci devi stare in acqua almeno un menù ti contiamo vero allora d'accordo ci paghiamo la f***a con la bottone del vicolo botero non si la f***a me la paghiamo tutta tu nessuno ce la fa me la paghi tu caparaci i miei tais la paghiamo tutta pure a te pure a te vuoi far muore? quanto è passato? 12 secondi p***a si muore e allora picchione no perché non te la fai con me la scommessa? ci sono due minuti dopo una feccata pure mezz'ora ci farei già male natale ma sei sicuro che ci vuole andare? dopo tutto questo tempo a forse di farci se se che ha gioco manco sei più di dove si niente guarda che se noi chiamo a me che ti do qualche lezzola di davanti e che la bottona pure se non f***i sono di lo stesso a me mi pare che chi stu f***a meglio di tua faccia quando ti f***i a me cantiamo? si cantiamo questa minchia mai devo andare a vedere da uno per un lavoro un lavoro vero il lavoro è bello giusto compa dimenticare ehi ehi avete da accendere? scusate abbiamo fretta ma qual'è fretta? dove dovete andare? dobbiamo andare a casa no ora ti ho provo qualche cosa da bere ancora è presto per andare a casa se non ti preoccupare che tanto non ti succederà niente ma che minchia che bello ci allena per favore guarda accomincia mai il cielo no accomincia a tutti accomincia a tutti stai ce la f***i a morire la mano vai sto testo via via vieni dai che mi chiappai o mu tecca sei mano calvi